mwamva posayira bomba a Danlu waleredwa ndi DPP. Danlu waja bwino ndipo mala DPP. Koma lero watengeka akunamizidwa ndi anthu andale uzinyoza EPM. Adanlu fati timafati kulangizeni malangizo apadera kumakumbukira mawa nchenche inati mbuye mwabwino msogolo mwabwino. EPM anakuchitirani zabwino palibe chifukwa choti inu muzimunyoza. 2020 mumanyoza Chilima, mumanyoza Chakwera, lero muli limodzi. Kodi za mawa mukuzidziwa? After 16 September moyo wanu mukudziwa? Anthu amene akukutumani inu kumanyoza EPM kunena kuti EPM wakula simungaona kuima pa msonkhano ndikunena zomwezo. They are using you. EPM ndi munthu oganiza bwino. EPM akuyimira DPP, sakuyimira MCP, sakuyimira UTM. Chimene tikupangisani inuyo a UTM ndi MCP kulira kuti EPM wakula. EPM visi mukuopa. Mukudziwa kuti mwaononga dziko, mukudziwa kuti mwatenga candidate inu a UTM, candidate wa majoko ndikumuyika kuti akapikisane ndi EPM. Zitheka. Inu MCP mwatenga bulutu wa kuchipiku alembe mapepa aubusa amathamangisa matope ndi mawiriba mukumutenga lero kuti apikisane ndi EPM. Muwina. EPM is professor by law, anaphunzira ku Yale University, ndi munthu ophunzira bwino, katswiri wasula ana osiyanasiyana. He's well experienced man. Wakhamekwa kunja, wabwera kumaye kuno, watilamulira bwino muzaka 6. He was democratic. So EPM alizofoka, ulamuliro wake unalizofoka, koma tikunena kuti he was better than this alliance. He was better than Chakwera. Amene mukutsutsa tikufuna mutuuze Chakwera wapanga chani choposa Mutharika? Lazarus Chakwera wapanga chani choposa Mutharika? Chimene ndikudziwa ine, chimene wachitako bwino kukweza katundu, kupha Saulos Chilima ndi anthu 8 akuluakulu. Kuchikangawa kuja amafuna munthu mmodzi, Saulos Chilima ndi amene amafunidwa. Chifukwa ndikuwuzeni nkhani ya Chilima pamene amazengedwa mlandu anali ndi plan yofuna kuchoka ku Tosa Alliance. That was January. Anagwizana ndi Kondwani Nankhumwa kuti apite pa Masintha ground kwa kupangisa msonkhano. Msonkhano umenewu unalofuna kutukwana Lazarus Chakwera. Michael Ushi amadziwa zimenezi, Vera Kantukule amadziwa. Ndi zimene anachita, anapita ndikukamuza Chakwera kuti Chilimatu akutuluka Tosa Alliance, akukonza zopangisa msonkhano pa Masintha ground. Ndi zimene anachita Chakwera, anathesa milandu, anamuza Director of Public Prosecution uthese milandu ya Chilima, ndicho linga choti Chilima uja tiyambe kumutumaso mwakali asapangisa msonkhano umenewu. Zimenezi zinachitika, tinaona Director of Public Prosecution Chankagala akuthesa milandu ya Chilima yakatangali, anamutuma Chilima ku Tanzania. From there anazamutumanso ku South Korea. Zonse zija inani nyambo. Ulendo omaliza amadziwa ndikale kunena kuti Saulos Chilima timupha. Anyway, Lafu Kasambala anafa bwanji? Chifukwa Lafu Kasambala ndi mmodzi mwa mboni zimene zinasaina mgwirizano wa Tosa Alliance. Lafu Kasambala inali nyambo yofuna kupha Chilima. Ngati mukumbukira bwino, Lafu Kasambala ndi Chilima asanamwalire ndinabwera pano 4 June 2024 ndimene akuti mdziko muno mwawa asilikali ku Israeli amene akukonza chiwembu choopsa kwambiri, ambiri amatsutsa amatukwana. A week later ndege inagwa pa 10 June. Itagwa Chakwera anachita pretend amadziwa china chilichonse chimene chikuchitika. Anthu aja pamene anasowa ena anali busy anyamatazi kwanje, anachoka ku Lilongwe ndikupita ku Zuzu kukakhala pa anthu kupha anthu momvesa chisoni. 24 hours anachita zimenezo. Mwachidule Saulos Chilima anaphedwa ndi Chakwera. It's not even a secret. Chilima anaphedwa ndi Chakwera. Black box inabisidwa. Nkhani ya black box itakatukwire napa.